Am I audible? Yes, sir. Yes. Is the whiteboard visible to everybody? Yes, sir. Yes, sir. So Planck said, let us calculate the average energy of the harmonic oscillator. ये निकालते हैं. इसी में गड़बड़ था. KT नहीं होगा. Average energy of harmonic oscillator. And he said he started this. उसने start किया कैसे? What are the total number of oscillators? Total number of harmonic oscillators. That is, let us say he said n. N is equal to n naught plus n1 plus n2 plus. What is this? Students, you were mentioning it is the number of oscillators in the ground state. oscillators in ground state. N1 क्या है? Number of oscillators In the first excited state. in the first excited state. Similarly, ये पूरा. अब what is N1? बोलो. N1 क्या है? According to Maxwell-Boltzmann distribution. क्या था Maxwell-Boltzmann distribution? Ni was equal to N naught e to the power of minus of Pi Minus by Kt. by T. अच्छा, N1 क्या होगा बोलो? Number of harmonic oscillators in the first energy level. हाँ, तो ये क्या होगा? फॉर्मूला से क्या होगा? Apply this formula. N naught N1 into e to the power minus E1 by K. N1 नहीं, N naught into e to the power of minus E1 by Kt. Am I right? Yes, sir. अच्छा, अब बोलो प्लैंक के मुताबिक E1 कितना है? लोएस्ट एनर्जी लेवल क्या है? 0. Yes, sir. Yes, Zero. sir. उसके बाद एनर्जी क्या है? स्मॉल e. E. Yes, sir. उसके बाद है 2e. 2e. तो ये E1 क्या है? What is E1? E small E. e is basically E1. H mu. नहीं, फर्स्ट एक सेकंड. E1 is the energy of first excited state, है ना? Yes, sir. तो E1 क्या है? E1 is basically small e, है ना? Am I right? Yes, sir. That means N1 is equal to N naught e to the power of minus small e by. Is it okay? Yes, sir. Similarly, what is N2? N2 क्या होगा? इस फॉर्मूला को देखो, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन फॉर्मूला, MB फॉर्मूला को देखो, मैक्सवेल बोल्ट्जमैन फॉर्मूला को देखो. N2 क्या होगा? N2 would be N naught e to the power of minus E2 by Kt. Am I right? Yes, sir. What is E2? E2 is the energy of the second excited state. Am I right? Yes, sir. So N2 would Yes, be N naught e to the power of minus 2 small e 2e by K. small e. By K. Am I right? ये रहा E2. Is it okay? Yes, sir. अब बोलो, similarly, what should be N3? It should be replaced by minus 3e. minus 3e by Kt. Small e by Kt. Is it okay? ऐसे करते करते हम लोग ये सब कुछ लिख सकते हैं. Okay.
Yes, sir. Yes, sir. So what is the total Yes, sir. number of harmonic oscillator? Total number of harmonic oscillator क्या हुए? So if I rub this, Sir, summation of all these. so if I rub this, what do I get? What do I get if I rub this? So let me rub this off. Let me rub this off. And you write it. चलो आप लोग लिखो. Write it. Write it. What is capital N? Total number. Capital N is equal to N naught की जगह पे plus N1 होगा N naught e to the power of minus e by kt plus N2 की जगह पे N naught e to the power of minus 2e by kt plus N naught e to the power of minus 3e by kt and so on. Is it okay? Yes, sir. So, Yes, sir. Now let us taking sir, excuse हाँ, me. बोलो. Sir, ये radioactive decay law की तरह हो गया ना? नहीं Taking नहीं log on both sides. नहीं अभी नहीं. देखो कुछ चीजें दिखने में सिमिलर लग रहा है मतलब फिजिक्स को एक मत कर दो प्लीज. कुछ No, चीजों sir, को actually मुझे दिखने वो में वाला जो चीज था ना. दिखने में एक लग रहा है एक्सपोनेंशियल है लॉग है तो हर चीज एक हो जाएगा. नो, अंडरस्टैंड द फिजिक्स ऑफ इट. मैंने इस रिलेशन का ये जो n1 ni इक्वल टू n नॉट e टू द पावर ऑफ माइनस ei बाई kt इसका फिजिक्स मैंने तुम लोगों को समझाया. ये अलग, ये रेडियो एक्टिविटी से कोई लिंक ही नहीं है. ये एक्सपोनेंशियली डिक्रीज करेगा जब एनर्जी इंक्रीज करेगा. फॉर्मूले सर, फॉर्मूलाज मुझे एक सेम एकदम ये लग रहा है, आइडेंटिकल लग रहा है, इसलिए मैंने सर बोला कि ये तो सर उसकी तरह हो गया, डेरिवेशन उसकी तरह है. नहीं, नहीं मत करो, यही मैं बोल रहा हूँ, मत करो. ओके ओके सर. लुक एट द फिजिक्स फर्स्ट. अगर फिजिक्स सिमिलर है तभी तुम कर सकते हो. फिजिक्स ही अलग है. सो डू नॉट लुक एट द फॉर्मूलाज एंड जस्ट से कि फॉर्मूला एक्सपोनेंशियल डीके तो बहुत जगह हो सकते हैं. एक्सपोनेंशियली डीके तो बहुत जगह हो सकते हैं. राइट, द फिजिक्स इज वेरी डिफरेंट. नाउ टेकिंग e to the power of minus small e by kt as x, replace it, replace करो तो क्या हो जाएगा n स्टूडेंट्स. n क्या हो जाएगा? n is equals to n naught plus n naught x plus n naught x square plus n naught x cube dot dot dot. Am I right, all of you? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. So I can take n naught common and this becomes 1 plus x square plus x cube. Is it okay? Yes, sir. Yes. Isn't this a GP series? और इसका वैल्यू तुम लोगों को पता है, इनफाइनाइट जीपी. 1 minus x to the power minus 1 इस सीरीज का. यस You know सर, this. एक्सपेंशन ऑफ 1 minus x whole to the power minus 1. Is it okay? यस सर. Yes, sir. So let us put everything into this. So what is capital N? So what is capital N? क्या मिला capital N? What do we get as capital N? Okay. So capital N कितना मिला? So we get capital N as n naught 1 minus x to the power minus 1 or n naught 1 minus x. Is it okay? Divided by 1 minus x. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Please keep this in bracket. बाद में लगेगा, मैं पूछूंगा आप लोगों से, आप लोग बताएंगे मुझे. कीप दिस इन ब्रैकेट. अच्छा, और ये x क्या है? बाद में हम लोग इसको रिप्लेस करेंगे इससे. वी विल रिप्लेस दिस. इज इट e ओके? to the power minus e by kt. इसको बाद में रिप्लेस करेंगे, ठीक है. अभी x के Yes, टर्म्स sir. में ही रखते हैं.
अभी x के टर्म्स में ही रखते हैं. Next, can I erase this, students? Can I erase this? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Next is total energy of the harmonic oscillator. Planck ने निकाला total energy of harmonic oscillators. Total energy. उसको नाम दिया E, कैपिटल E. अच्छा, नाउ लेट अस सी. प्लैंक ने बोला सबसे नीचे वाला लेवल उसका एनर्जी कितना है? ग्राउंड स्टेट एनर्जी कितना है? 0. Zero. Zero. नेक्स्ट एनर्जी कितना है? E. Small e. Small e. नेक्स्ट इज 2E. 2E. नेक्स्ट इज, अच्छा, इस ग्राउंड स्टेट में कितने पार्टिकल्स हैं? कितने हार्मोनिक ऑसिलेटर्स हैं? N नॉट. एम आई राइट? Yes, sir. Yes. अच्छा, इसमें कितने हैं? N1. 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 इसमें कितने हैं? N2. N2. अच्छा, तो इस लेवल का टोटल लेवल का एनर्जी कितना हो गया? हर एक पार्टिकल का एनर्जी कितना है? 0. Yes, Zero. Yes, sir. सो टोटल एनर्जी ग्राउंड स्टेट का एनर्जी कितना हो गया? N नॉट इंटू 0. 0 प्लस सेकेंड का कितना हो गया? N1 N1 into E. स्मॉल ई, राइट, प्लस सेकेंड का N2 इंटू 2E प्लस N3 into 3E. Am I right? Yes, sir. And so Yes, on. sir. And so on. Is it okay? Yes, sir. ये total energy. Yes, sir. So what is the total energy? The total energy becomes, ये तो 0 हो गया. This is 0. This becomes N1E plus 2N2E plus 3N3E plus so and so on. Is it okay, everyone? Okay, sir. Now let us substitute N1. N1, N2 को substitute करते हैं. That is N naught E to the power of minus E by KT into E. यहाँ पे एक E है. Plus 2E. N2 की जगह लिखते हैं N naught E to the power of minus 2E by KT plus 3E. N3 की जगह पे लिखते हैं N naught E to the power of minus 3E by KT. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Now again, let us put E to the power of minus E by KT, small e by KT as x, जो कि हमने put किया था. Let us put this. What do you get? You get this as E N naught x plus 2E N naught x square plus 3E N naught x cube and so on. Is it okay? ठीक है? Yes, sir. Yes, sir. Take things common. जो common है उसको बाहर लो. E N naught x I can take common. So it is 1 plus Plus 2 plus 3. 2x plus 3x 3x square 3x square. plus. Okay. Is it okay? Yes, sir. This is Yes, another infinite series और इसका आंसर है 1 minus x to the power minus 2. You can expand it and see. Is it So okay? it is right. Yes, sir. So what do you get? Total energy क्या मिला? क्या मिला total energy? How much do you get for the total energy? E N naught x by 1 minus x whole square. So you get E N naught x into 1 minus x to the power minus 2
or you get E n naught x by by 1 minus x 1 minus x. whole square. Is it okay? Yes, sir. तो भाई टोटल एनर्जी मिल गया, टोटल नंबर मिल गया. व्हाट इज द एवरेज एनर्जी? हो गया, देखो वी आर डन, खत्म प्लैंक का कैलकुलेशन. व्हाट इज द टोटल नंबर? सॉरी, अच्छा ठीक, टोटल एनर्जी इज दिस, ये है टोटल एनर्जी. तो आई ओमिट दिस. Total energy is E n naught x by 1 minus x whole square. What is the total number? N naught by 1 minus x. 1 minus x. 1 minus x. So what is the average energy of the oscillator? Average energy, जिसको हम लोग डिनोट करेंगे इससे. एवरेज एनर्जी क्या होगा? इट विल बी द टोटल एनर्जी बाय द टोटल नंबर. एम आई राइट? Yes, sir. Simple logic. Is it okay? Yes, sir. So that is E n naught x by 1 minus x whole square into 1 minus x ऊपर चला गया और n naught नीचे आ गया. n naught gets cancelled. 1 minus x एक पावर के साथ कैंसिल हो गया. So average energy of the harmonic oscillator is Ex X. by 1 minus x. Is it okay? Yes, sir. एक काम करते हैं, डिवाइड द न्यूमरेटर एंड द डिनोमिनेटर बाय x. तो ऊपर आ गया E डिवाइडेड बाय 1 by x minus 1. Is it okay? Yes, sir. So it is E, यहां नीचे x inverse minus 1. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. What was x? x क्या था? x था e to the power of माइनस के e by kt. तो x इनवर्स क्या होगा? x इनवर्स होगा e to the power of e by kt. Am I right? Yes, sir. Yes, sir. So you get it as this divided by e to the power of e small e by kt minus 1. Is it okay, everybody? Yes, sir. Yes, sir. So what is E? What is E? Finally, in terms of lambda, बोलो, what is E? E कितना था? Small e कितना लिया था प्लैंक ने? You. H nu. H Right. nu. Small e, he took it as h nu, where nu was the frequency of the harmonic oscillator. ठीक है? What is the relation between frequency and wavelength? Frequency is Frequency is equal to 1 by इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ c by lambda, सी लैम्डा. where c is the speed of light. क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की बात हो रही है. Speed of light. So what is E? So E क्या है? E is equal to hc by lambda. एच सी बाय लैम्डा. Is it okay, everybody? Yes, sir. Yes, sir. So Yes, sir. what is average energy? Average energy is hc by lambda divided by e to the power of hc by lambda minus, lambda kt minus 1. Is it okay?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. तो एवरेज एनर्जी निकल गया. So what is u lambda d lambda according to Planck? What is u lambda d lambda? Planck said, भाई नंबर ऑफ मोड्स का कैलकुलेशन सही था, बस एवरेज एनर्जी kT नहीं है. एवरेज एनर्जी इज दिस, नॉट kT, जो कि रेले जीन्स ने लिया था. सो व्हाट इज u lambda d lambda? 8 pi 8 pi by lambda to the power 4. It is 8 pi by lambda to the power of 4 d lambda into average energy ही तो था. Am I right? Yes, sir. जो कि रेले जीन्स ने एवरेज एनर्जी लिया था. रेले जीन्स took it as kT, but now Planck has found out that the average energy is this. So what is u lambda d lambda according to Planck? It is 8 pi hc by lambda to the power of 5 e to the power of hc by lambda kT minus 1. Is it okay? देख लो, मल्टीप्लाई कर दो इन दोनों को. देखो, देयर इज hc ऑन टॉप, लैम्डा एट द बॉटम. यहाँ पे लैम्डा टू द पावर ऑफ 4 है, तो लैम्डा टू द पावर ऑफ 5 हो जाएगा. इज इट ओके एवरीवन? Yes, sir. Correct. So finally we have the Planck's black body radiation formula. That is the right formula. So I'll write it again with a separate color. So what is u lambda d lambda? U lambda d lambda is 8 pi by lambda to the power of 5 hc d lambda e to the power of hc by lambda kT. And this is Planck's black body radiation formula. And this is the correct law. यानी अब इसको अगर मैं फिट करूं लैम्डा के साथ, इस फंक्शन को, लैम्डा के फंक्शन को, then it fits the whole graph. It fits the whole graph. Exactly इसको प्लॉट करोगे तो ये वाला ग्राफ ही है. It fits exactly the whole graph, and this is the right formula for black body radiation. Is it okay? Yes, sir. So Planck succeeded in doing it just by calculating the average energy of the harmonic oscillator. Just by calculating the average energy of the harmonic oscillator. Recalculating it. And his assumption was the second assumption. That was important. That it can have only discrete energies. 0 हो सकता है, E हो सकता है, 2E हो सकता है, 3E हो सकता है, बीच में कुछ नहीं. So that is what Planck said. So this is the Planck's black body radiation law. I think we have time left, so we can. I have another class today, students. आज एक और क्लास है मेरा, 1:20 से. Okay. Yes, sir. So we will finish it. So let us first, Planck's black body radiation तो हो गया, but let us see this now. This is this would be very, very interesting. देखो, what happens at when wavelength lambda is very small?
when lambda is very small, तब क्या होता है? देखो इस फॉर्मूला के साथ, when lambda is very small, e to the power of hc by lambda kt is very when lambda is very small, e to the power of hc by lambda kt is very हाई। क्योंकि लैम्डा देखो डिनोमिनेटर में है, अगर लैम्डा काफी छोटा है, लो वेवलेंथ लिमिट, सो दिस इज द लो वेवलेंथ लिमिट, दैट इज व्हेन लैम्डा इज वेरी स्मॉल, दिस इज वेरी हाई, एम आई राइट? Yes, sir. यस Yes, सर। sir. So it is very much greater than 1. Is it okay? Yes, sir. तो Yes, अगर ये sir. बहुत ज्यादा 1 से ज्यादा है, can I neglect this 1 in the denominator in comparison to this? इसके कंपैरिजन में 1 को मैं नेग्लेक्ट कर सकता हूं? Yes, sir. So what will u lambda d lambda become? U lambda d lambda would be approximately 8 pi hc by lambda to the power of 5 d lambda divided by e to the power of hc by lambda kt. हो जाएगा? Yes, sir. In other words, I can write it as 8 pi hc by lambda to the power of 5 e to the power of minus hc by lambda kt d lambda. Can I do it? Yes, sir. Isn't this a constant? ये constant है ना, Planck's constant और speed of light. Isn't this a constant? Yes, sir. Yes, sir. I can name it as A. Isn't this a constant? Yes, sir. I can name it as B. So what is u lambda d lambda? U lambda d lambda can be written as A by lambda to the power of 5 e to the power of minus b by lambda kt d lambda. Am I right? Yes, sir. ये लॉ कुछ दिखाई सुनाई दे रहा है, मतलब कुछ समझ? वेन्स रेडिएशन लॉ। Right. This is nothing but Wien's radiation law. यानी देखो, जब लो वेवलेंथ लिमिट ले रहे हो, when you are taking the low wavelength limit, Planck's radiation law is giving you same Wien's radiation law. Am I right? Yes, sir. और मैंने बोला Yes, भी sir. था, और मैंने बोला भी था कि Wien's radiation law और Planck's ब्लैक बॉडी रेडिएशन दोनों लो वेवलेंथ लिमिट में बहुत अच्छा मैच करते हैं. याद है आप लोगों को? Yes, sir. तो लो वेवलेंथ में देखो, दोनों लगभग सेम ही रिजल्ट दे रहे हैं. प्लैंक्स रेडिएशन लॉ खुद वीन्स पे कन्वर्ट कर रहा है. इज इट ओके? Yes, sir. एंड एट हाई वेवलेंथ लिमिट देखो क्या हो रहा है. कैन आई रब दिस? Yes, sir. Yes, sir. हाई वेवलेंथ लिमिट क्या हो रहा है देखो. सो हाई वेवलेंथ, let's see high wavelength limit. So let's do high wavelength limit when lambda is very high. Therefore, EHC by lambda kt is very, very small. Am I right? Yes, sir. तो अगर e to the power of x है, उसको कैसे लिखते हैं आप लोग? 1 plus x square by 2 factorial
प्लस एक्स क्यूब बाई 3 फैक्टोरियल, ऐसे लिखते हैं ना आप लोग, प्लस डॉट डॉट डॉट. डू यू नो दिस एक्सपोनेंशियल का एक्सपेंशन? expansion of exponential function. इज इट ओके एवरीबॉडी? Yes, sir. तो अगर x छोटा है, इफ x इज स्मॉल, इफ x इज स्मॉल, तो e टू द पावर ऑफ x को अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं हम लोग Nearly equal to x. 1 प्लस x. इज इट ओके? Yes sir. मतलब इन टर्म्स को मैंने रिटेन नहीं किया, ये बहुत छोटा है, इन टर्म्स को छोड़ दिया. सो e टू द पावर ऑफ x इज अप्रोक्सीमेटली 1 प्लस x. एम आई राइट? Yes, sir. So basically when lambda is very high, hc by lambda kt is very small. Am I right? Am I right? Yes, sir. Yes, sir. और अगर ये बहुत छोटा है तो e to the power of hc by lambda kt को I can approximate as 1 plus hc by lambda kt. Am I right? देखो 1 plus x, ये वाला यहाँ अप्लाई किया है. Is it okay? Yes, sir. Right. So what does u lambda d lambda become? क्या बन गया? चलो e to the power of, इसको मैंने अप्रोक्सीमेट कर लिया. So I have approximated e to the power of x. This I have approximated this. So what is u lambda d lambda? U lambda d lambda becomes 8 pi hc d lambda by lambda to the power of 5 ब्रैकेट में इसको अप्रोक्सीमेट किया 1 प्लस hc बाई लैम्डा kt माइनस 1. Am I right? Yes sir, you're right. ये अप्रोक्सीमेट है, दिस इज अप्रोक्सीमेट. सो माइनस 1 प्लस 1 गेट्स कैंसल. अब बोलो क्या आ रहा है? हाउ मच? So you are getting this approximately 8 pi hc by lambda to the power of 5 d lambda by hc by lambda kt. So lambda to the power of 5 gets cancelled, lambda to the power of 4, hc gets cancelled, you get 8 pi, kt goes up, d lambda by lambda to the power of 4. Am I right? Yes, sir. Isn't this the Rayleigh-Jeans law? Yes sir. Yes, sir. Rayleigh-Jeans law. Yes, sir. Religion. So when lambda is high, Planck's radiation law approaches Rayleigh-Jeans law. And when lambda is low, Planck's radiation law approaches Wien's radiation law. Is it okay? Yes sir. So this is how मैं next class में, आज एक बीच से मेरा एक और क्लास है, I'm going to discuss two very important questions कि क्या क्या हो सकता है as far we have discussed. So we have 4 minutes left, but before that, अनुराधा, सर क्या बात है, तुम थे पूरे क्लास में? यस सर, अब मैं नोट कर रही हूँ, बाहर निकल गए कॉपी फिर कर आए? रही हूँ सर। वो गलती से चला हट गया था स्क्रीन से. And Rupali, why two? Yes, sir. Why two joining? Sir, I was there in the meeting, sir. You were? Yes, sir. क्या बोलो? Why two? Why have you joined through two devices? Sir, actually, one device got disconnected automatically, sir.
Sir, is there any limitation to use this Planck's black body radiation? Is there any limitation of this law? No. That is the correct law. Planck's black body radiation is the correct law. Wien's radiation law and Rayleigh-Jeans law has a limitation. उनको आप Okay, sir. कभी भी Okay, यूज sir. नहीं कर सकते. बट रेले जीन्स को हाई वेवलेंथ पे यूज कर सकते हो. वीन्स रेडिएशन लॉ को लो वेवलेंथ पे यूज कर सकते हो. बट प्लैंक्स को दोनों वेवलेंथ्स में इक्वली, बिकॉज प्लैंक तो पूरे ब्लैक बॉडी स्पेक्ट्रम को एग्जैक्टली फिट कर रहा है. इट इज फिटिंग द ब्लैक बॉडी रेडिएशन कर्व एग्जैक्टली. सो दैट इज द एग्जैक्ट. क्या हम लोगों का सर कोई एक्सपेरिमेंट है इस लॉ के ऊपर में? नो, फिजिक्स में ब्लैक बॉडी इसमें कोई एक्सपेरिमेंट नहीं है. प्लैंक्स ब्लैक बॉडी पे कोई एक्सपेरिमेंट नहीं. ओके. Okay, sir. So any questions till now? I'll be discussing two very important questions, 3 very important questions as far as this Planck's black body radiation law is concerned. And then we'll do some numericals today in the 120 class, 120 PM class. So any questions till now? Sir, Ashish sir updated his status saying that there will be no class after 1. There will be no class after 1. His status, what status are you talking about? Sir, Ashish Bose sir has updated this. No, what That there will status? Is what status? WhatsApp status. WhatsApp status. I don't. That is his personal status. There has been no notice from the college that there will be no class. Oh, okay, sir. Okay. So maybe he won't be taking any classes after 1. Okay, that is his personal status. Okay. Sorry, sir. So we will have class today, and from 1:20 I'll be taking class, and we'll be discussing some very important questions today. Okay. So Okay, sir. Yes, sir. So join at 1:20. I'll be sending the link for 1:20 class. Join at 1:20. Okay. So I'm Okay, ending sir. the session.